Wangalizi watukufu wahe Comores Info, chaîne libre des Comores, habari za ntsini mwa panga na zila média mbali na mbali rilio pvadzima pvanu tsidje live. Usiku wa leo, ritamani ritsengelee mbapvi mtukufu Razida. Baada muda mwindji ya upvitso prison, ikao hende na uliberewa usiku wa djana. Riono aula rimtsengelee mbapvi leo, ili ridjuwe izo ikao ndo yafikirio, baada ze ntsihu yahenda na uzifanya harumwa e prison. Bwana Razida, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handani ridjo handza kabla redjendeleya ne masuala mbali na mbali, wende na ulaulie warangaliao mbapvi na uonesa ila namna ikao ndo udjihisiyo, baada ze ntsihu wahenda na uzipvitsa ho prison. Handani ngodjo niruhusu nimpesheleni marahaba ze média ikao ndo zadja pvanu zontsi pia, ritsidjula tsa wakati. Ya pvili, ngodjo niruhusu nipveshele marahaba haina mndru itsoka uyontsi ikao ndo yaelewa uka pvanu nilio tsi pvahanu pvangu, apvo nge yaka hunsoutenir, hawaka unipveshelea shikomori, ra hule, ra karibu, ra wandru wa famille, ra wandru wandzani, ra wandru wa politiki. Wontsi pia waka undjua hali ikao ndo nilio à travers ya mndru mshe hangu na yaka upveho wema. Nipve message spécial ya hao mdji ikao ndo mtukufu wa Shindini, ikao wadji déplacer wadja waono ye mndru mshe hangu, niwapveshele marahaba, na beka yo wautsondo wapveshelwa marahaba, iyo devoir ya hao, mana mwana hao hadhulumlwa wakati mwindji. Nimpvesheleni marahaba udja pvanu, nanu Wakomori ni pvanu ikao ndo walio. Apvo nge ngamrenge fursa inu ya dhahabu nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsiaretewa ye mwezi 8 ya kume la hwisa yaho omwezi wa tsumu, wakilio ye tarehi 7 yaho mwezi wa avril ikao ndo rakanao. Kabla randidjaonesa eza husu ya arrestation, e sababu ya kandji pressé nidje pvanu leo, nidje nirongowe hindri. Wandru watsidjo shangaya. Ndo ukana, omahala nikao ndo nilio ngapvo wandru wadunga mission zindji, ikao ndo zafanyiwa. Sha ngapvo ndrongoo muhimu, ikao e mission muhimu iyo ifanyiwa no Yusuf Mohamed Bwana. Tsidjua ifanya ndena ndo. Sha harimwa e mission iyo, ngapvo ndrongoo yazitekeleza harimwa omfungwa wahangu. Handani haonesa hindri hamba ukana, kana udja ndo shemeza ndo amba libérer Razida ba kadja wafikiana ndrongoo ndena. Yo haki yahe. Yo tsi tabu tsu. Ya pvili hamba ndrongoo hindri ni, hamba ukana, ngaridjo ndo djuwe sha tsongeza fungwa usoni. Yo haki yahe. Kapvatsi udjo mbwe haki yahe. Apvo nge, en tant que mndru wa siasa, na rongoziwa heli lo ni mndru wa siasa, ika wadjibu mi uroha, hata mdjo subuti nambe, ya ukaya yo nde sababu yaka untsongeza nirohe usiku wa djana. Nde makalima yahe mndru wo ikao ndo yatekeleza. Ngamdjo ndo usoni mwambieni ukana, ye arrestation yangu ya mwando en politique. Nyi ma journaliste mlo pvanu na wandru ikao ndo waridungao. Ifanyiha au mois de novembre 2008. Ika wakati wa sararu, tsidjiliwa ne polisi. Wakati ndo amba ne polisi ya Ngazidja, quand je me trompe, wabaliya gari la kamili, wadja ubiro hangu wakati ngami directeur général de l'hôpital El Maarouf. Wadja wanirenge. Hasibabu hindri ni, ndo wakati wadjiliyo ye ikhtilafu baina ya Mohamed Abdul Wahab na Sambi. Tsirengwa rangu saa 3 za tasi, hata saa 12, uhundra saa 6 za masihu, nde naka utsililiwa, no mahala naka nafungwa, daula Dar Saada. Ye sababu ketsina faida niredjei. Tsidja tsika ufungwa kado ya pvili. Tsiaretewa Suite ya conférence de presse ikao rifanya le 2 décembre 2016, au foyer ya Auladil Comores. Wandru hindri ndo wafanya conférence de presse iyo? Iyo nde UPDC. Parti ikao ndo mimi niliyo. Nitoreya o mndru tsoka udjo ntsudjuwa amba ngulishinda ntowe harumwa UPDC. Ngadjo dja harumwa ze ndrongoo izo. Tsimtoreya thumma tsimtoreya mndru uwo. Djo kamba ngulishinda ntowe harumwa UPDC. E mana raka ufanya conférence de presse yo hindri? Ngamwandzo nisheleze mba wandru tarehi ya ukana mwananyasi Mahamoud Sebe aka ha porter plainte contre Mohamed Ali Soilihi na Nourdine Bourhane. Hasibabu offre ya pareil ikao ndo yakafanyishiha. Ye détail ngamdjo ndo idjuwa. Basi harumwa conférence iyo, tsitekeleza makalima yapvo yahankuliwa ne waziri wahe mahakama ikao ndo yakaya makati iyo. Tsizamba ndrongoo iyo novembre 2008. Hadja hende haka urongowa harumwa ila Baraka FM. Hau haka urongowa ORTC ntsudjuwa. Nde waziri yakaya mahakama. He namna ikao ndo yanrongowa, intsongeza ukana le 5 novembre, tsika harumwa wadjibu ya ukana nidjibu ye waziri uwo harumwa ye radio ya Haiba FM, ha majadiliano yahangu nayafanya ne mwananyanye journaliste uhambwa Nono. Basi, ele 6 novembre nde ntsu ya pvili, tsiparwa ne gendarmerie, wamba ngwandzo wanishiliye, le 6 décembre. Omwiso wapvo hindrini, tsipveho magobani. Tsifungwa mezi mitsanu wa nusu. Première arrestation politique. Parce que tsimdjibu. Be msende interpréter wa namna indrwa djina ho mahakama iyo. Basi ngamwambiyoni ukana ye ma journaliste ikao ndo waka wani interroger na no wandru ikao ndo watriya émission yahangu, waparo gendarmerie, mana watsutambishiwa, nda uka ini hundru inga mu gendarmerie, mimi wami tsi intervenir sa ye uyo, tsamba wao kwatsina ta ndrongoo, yulo na ndrongoo ndami, tsi wa défendre. Nambe mwatsahe nono ba kudjo mwambiyani. Wahamiya. Tsiro prison namna dje ngamdjo subuti nizambe rangu leo. Ndjaparo zamba. Parce que wadjomba hangu piya, pvoko waili wafungwa mdji wa rehemu. Directeur général aduka l'hôpital El Maarouf. Hadja, Monsieur Madi. Mdjomba hangu Ali Mrudjae. Mdjomba hangu Ahmed Djihudi. Wanambia ukana ngwao tayari wende watsahe swamaha harumwa waziri uwo ili niroho prison. Tsiwambia ukana mi tsi mndru wa utsashiwa swamaha, mana ngam assumer responsabilité hangu. Wanambia eka ngwandzo, eka kutsuandza, ngarihunika mfumo pvanu, eka kudjenda tsahe swamaha, eka kudjaroho prison, ngaridjo utowa prison, parce que karitsutsaha mwanamshe wahatru yafe, minhum mdzadze hangu mwenye mtsahe. Ina mna kauli yakaya. Ngamdjuwa kauli ya emprisonnement ya mwana. Basi tsindjiyo prison, tsirenge fursa tsipara raisi mdzima mongoni mwe maraisi wapvira. Ngwadjaliya, ngwaona muo wailiwa. Tsambiye mdzima ukana, ngamandzo upare Asumani. Umwambiye ukana ngamdjo amwendo ho prison, amandzo ndrenge autorisation nendo prison ndena lauliye razidja, mana ola mwanama. Asuma, apvenge tsikandza ni ulahe, esheleya, troisième jour, effectivement, directeur Naufal, wahe lapitali, hau colonel Naufal, wahe lapitali école de santé, kunambia santé militaire, hadja ho prison, hadja nambia nge ladhimu urohe wendo lapitali manga we Mwali. Handza nende haraka. Ndo ukana, effectivement, tsiroho lapitali El Maarouf, tsende tsikapvo tsifanya ntsi hukume, tsiroha ho prison, parce que tsikandja kahandza wadjomba hangu, wende waonehe nayi harimwa waziri wahe mahakama yaka wakati. Tsiroho prison, watsina mbata butso ka uyontsi. Deuxième arrestation, troisième arrestation. Au darambe deuxième emprisonnement yahangu. Ya pvili. Baanda yaramba karitsutsaha ombadili wahe sharia. Karitsutsaha référendum. Rika hunu rika ufanya manifestation. Basi mi ndjaparo pvuza harumwa manifestation itsoka uyontsi. Neka tsende ndjaparo trawa, be she escadron wa bala mizinga ngwariremao, ndjaparo trawa. Tsine kina wadungu trawa. Wala mi tsi dorongo wano trawa. Haram mutlak. Mi uka ntsi tsihimi. Basi, wakati naona zuki watru, lidori mhuu wahe ntsi inu, na Mustafa Seche. Yarengwa ne gendarmerie pvo Masjid Al Kassim. Ena na naone mwanama wa djani. Ya malmené wa hata ze image ngamzionao. Tsidjitoleya tsamba ngamwendo. Gendarmerie, waka takriban wanane, wanigamate sa iyo uyo, wantriya harumwa ele gari, tsitsanganywa ndami na Mustafa na wadjani. Ripveho mahakama, ngamdjuwao ezadjiri wadjani yaranganyiwa, yavundziwa to mono, ngwadjani yatsiundri hapvo, o lapita, o prison kaundura, o gendarmerie kaundura kaya, tsimtriya plâtre adapté à partir ya macarton, ili wadjani yaziye ze ndroso yakanizo. Risamiza, effectivement, Colonel Naufal hadja mrenga harumwa takriban saa 2 za masihu, henda kaufanya radio, nge yadja pvo lapitali, henda tule plâtre yo, mdjuwa nyontsi piya namna kaundru zadjiri. Ripvo mahakama, rende rihukumlwa, rifungwa ntsihu 20, ze ntsihu 20 izo rizipurgé ho prison, riroha, pvatsina mba tabu tsoka uyontsi. Troisième emprisonnement. Yusuf Bwana, ndo ishiya. Ngamhambiyo namna hangu. Ramba ngarendao rafêter 6 juillet, mkadjali awe hutawa, kudja subuti wa hadja bo Yusuf Bwana. Yusuf Bwana kudja subuti wa hadja, ntsudjini. Wala kudja paro harumwa manifestation tsoka uyontsi. Rende ndahu, rende Ntsudjini. Mi nde narenga Mustafa Seche uhahe, utasi. Rapvira Misuruni hata rawaswili Ntsudjini. Ezadjiri Ntsudjini ngamzidjuwao. Gendarmerie wa débarquer hangu, kwadjaniparisa, wahantsi message, hauka henu wakati razidja djodja pvanu, mwambiya djirando gendarmerie. Et effectivement, tsiwaswili hangu, opvo maharibi, tsifunguwe tsume, mdrumshe wangu hanambiya, tsimwambiya pvo lala unono, ngamwendo gendarmerie. Mi tsi ndo tawa. Mi tsi bwedzela mwanadamu, ngamwambiyoni. Ndjaparo tawa. Tsendo gendarmerie. Emasihu yayo, bo Yusuf Bwana, ngamhambiyo zo ndrongoo. Apvo nahenda tsifanywa, twabidi, tsiheziwa o prison. Mtsikantsi ndo amba ze ndrongoo zontsi piya zadjiri. Lele tsifanya mwezi. Mwezi wa kamili nafanya prison. Basi yo siku ratimizi o mwezi, ika nde le 4 août, apvo mwezi rakodja kamili ha ndrongoo. Ngamlindwa nipvehwa ho mahakama. Djia tsambilwa apvo tasi nge ladhimu urohe. Ufanye barua urohe. Tsamba tsina ufanye barua iyo. Débat na débat ende yapvo hata tsamba non, tsina ufanye barua iyo. Saa 8, garde en chef hadja hanambiya nge ladhimu urohe, tsamba ngamroho dje. Ah, udjiliwa tsamba non, tsina udjuwa uroha o prison niliyo pvanu. No pvahanu niliyo pvanu ngapvo wana wa Ntsudjini wararu, ngamzambo ndrongoo. Wafungwa harumwa kozi ndzima. Wararu, ntsida na warambuwa. Sha wa Ntsudjini waka wafungwa iyo. Tsina udjuwa uroha nire ntsu wana wao. Nge ladhimu ima ngamdungano ndami nao, ima ngamkotsi pvanu ndami nao. Tsina ushinda ndjiziye ka ndro prison, sha ngamdjo hundrwa wa. Dja hindru shitsona mana, mwende mwashivurizo pvondze, wakomori wadjuwe ka mntro prison za nvuu. Bo Yusuf Bwana. Amwambiyo leo ndo ndjuwa, namna hangu. Effectivement, saa 2 za masiku za usiku iyo uyo, ngasi pvala ngarandzo riswaliye le ensha, wana wa Ntsudjini wa wadja waparwa wararu, ngwaona muo, mana surtout tsikana hamu ya uka ngapvo waili, mdzima kandza afanye bac, e wa pvili haka ufanye BEPC. E wararu wo mndru wa hazi, afikiri, wa hazi za kuku. Amuradje masihu yao, ritolwa so wararu, watsina condition, itsoka uyontsi, ritolwa so wane. Ndjakubali naroho prison, tsina wakati dungana mi no wana wao. Iyo nde emprisonnement ya raru ya hangu, bo Yusufa Muhammad Bwana. Emprisonnement ya nne, ndeni ya juzi. Emprisonnement ya nne, ndeni ya juzi. Eti fungwa ha sababu hindri. Rikaya ho mdjini Ntsini Mwashongo. Tsiwaswili Ntsini Mwashongo, pvadja landja waswili Amiche, waswili yapvo, e haiba yaka harumwa ufunguzi wakoha ministre président Abdou Soef, watamani nirenge kalima apvo. Le kalima ilo tsiono ka il est temps ya uka mdru afanye hindri ni éducation civique en politique. Ngwaelewa unayi jusqu'à maintenant, kwatsuelewa c'est quoi l'éducation civique en politique. Yo ndiyo ma Américains watowa 600 000 dollars, ili wa Komori waeleziwa ye faida ya mdru voti. Tsamba apvo ndrongo hindri, nyi wa Komori, nyi uriha ye wandru wahe opposition ndrongo zindji bo Sufa. Apvo nge ngarandzo rimwambiyeni ukana, la valeur de la démocratie, c'est la voix du peuple. C'est la décision du peuple. Yo nde mana Assoumani ya organiser élection la ukana za ndrabo, usiku wa juzi yazifanya. Apvo nge eke peuple ya Komori wamba kapvatsi investiture kayina ukaya. Yo nde mana leo monao yakaze makama mapvano, walo publicité, ili hindri ya lamwe population ya Komori, washangiriye investiture iyo. Yapvo, mithali yapvo. Ntsurengeza kapvo tsamba ukana mdru bo msondziani, parce que l'interprétation ya mwando yafanyiwa ho gendarmerie kaundo na kaya. Tsiwambiya la, tsika waeleza. Tsiwambiya hindri uka nyi wandzo amba kama opposition kamtsu hondani. Ngarimwambiyao ni kama uduba mtrende ngaridjo ka apvo ndasi nanyi. Yo haki yahatru, yo nde valeur yahe démocratie. Kapvatsi mdru djoshinda ribaliya harimwa démocratie. Ndehe ndilo. Apvo nge ika na kama ya ukana hari, razi yapvo kwanza kuse wangu. Suala la pvili, na usuala gendarmerie. Lukana ngamdjo amba Assoumani. Apvo ngampvuo mdru sheo. Tsiwambiya ukana ndjapvuwa mdru sheo, mana mi tsile na mkaza Assoumani, isho tsi ifumbo ya mkaza Assoumani mbaba hahe. Emana ntso umpara président, ndapvo ka la valeur d'un président, wo c'est quelqu'un qui est élu par le peuple démocratiquement, wandru wakubali uka kweli ye mdru oyi havotewa, wo ndo wambwa président. Amba sha inde urumo tsamba zo kweli, ngawe na haki wambe ka c'est le chef de l'État. Ça, il y a des différences, il y a des tafauti liyo. Tsiyambiye gendarmerie ka iyo nde tafauti liyo, uwo ngamkubali ka c'est lui le chef de l'État. Mais président, non, ye tsi nde président. Narikubaliane. Parce que kadja tsaulwa ne peuple. J'assumerai mes responsabilités là-dessus. Suala la raru kukaundwa nusalo gendarmerie, wamba wakandza nihuzise le suala la husu ye manifestation, yafanyishiha mbiani za husu ye manifestation yao, mana kamdjadjo kantsa to usiku wa leo. Ntsina ta ndrongo za mwambia na rumazi ndrongo. Suala la nne, waluzisalo. E mndru hupuse urongo wando, hau wo dingoni mwaho ngapvo ndo. Tsamba udingoni mwangu, yatrende razida, yandunga Ibrahim Abdurazaku, yalo dingoni mwami, ndola waye, wambwa kana porte-parole, hau mkalimani, wambwa razida. Ntsina mndru yalo dingoni mwami, wala ntsina mndru lo usoni mwami, j'assume mes responsabilités, mimi razida. Eni zidjuka hudja. Bo Sufa Mohamed Bwana. Sha ngamwandzo nuhambie harimwa etarehi. Djana tsisha tsitolwa. Ngamzambo pvanu nyontsi pia mzishiye. Ouroha, enge mi razida tsikubali nike pondesa la mwanadamu. Usiku yo uyo tsidjoka tsiroha. Mana pvo ndo mahakama, ngamremercier mavoka kaundwa ni encadré, y compris Maître Mzimba. Yapvo ndo mahakama, ba ndjarilatsa wakati mwindji, basi ngapvo mdzima mongoni mavoka hangu. Ende hadisi na mdzima mongoni madhwamana walio mahakama. Wamba kakairi, mbuliye razida, mana tsizamba izo kweli. Tsi manifeste qualité iyo. Uka pvoko Mngu adjaanliya ngedjo kiri maudu de tsumu. Maudu de idi. Kanibulwa nda naswali ye idi, hata mfumoraru na hadja, ba mdjuo ko mwiso wangu ndo magobani, yuke tsina ta problème. Baye harenge ze ndrongo zile nde hambia dhwamana mdzima mongoni mashwishi. Hamba ula katsina ta tabu. Natsukubali yarohe, kana ubwe yanywahe yarongowe tsena, yabaye hanywahe yakentsi tranquille, udjo roha kana upvato magobani. Hamba ze ndrongo zo tsina sukuti mwambie zo razida. Basi effectivement kadja sukuti anambia. Ye hanambia zo wakati ndi, wakati niheziwao harumwa eshi. Basi ngamwambio nizo, wakati ndo mahakama, wakati ndo gendarmerie, tsambie ma gendarme waka unyanketa harumwa ze ndrongo izo, tsamba imano za mdjini Senegal, kasumsomani, mana ye polisi, yambie Sonko ka hakomea mndru le duvi, amba ntsuzifanya, mana ze ndrongo zo katsina ushahidi, katsina kwa mana itsoka uyonzi. Ye polisi wo hatro. E majeshi, wenda ka uremea Sonko, o mwango wahe le dirisha lahe, wampasulie le dirisha laho mwango, lahe le gari lahe. Wamrenge, leo ngwaonda, wadjitso, Sonko harende hindri, harende ya Premier Ministre, bandje hatrende za mndru harenge président. Ezo kazi msomoni, mwa respecte hazi yanyu. Wanambia ukana, wakati rilo nuwo unu, ngarisi wa uka ristahamili, mana ngamdjuwa uka si tsina ndrongo tsuka uyo. Sha udingoni mwapvo nge ladhimu mwelewe ndrongo ndzima, ba yo ngiyo muhimu. Harimwa ye ndrini yaka upvo mahakama, e gendarmerie wamba wasaisiselwa, wanipare. Ni ndo kwadjandzi hemwe. Apvo wasaisiselwa wanipare, wa informe procureur. Procureur hawanike accord, ya uka apvo namumpare. Tsidja tsiparwa tsidja. Apvo nge, mimi tsiwambia ukana ntsi tayari nirohe, nde nabaye hanyo hangu. Sha tsandzi ha barua juzi, ya saisiselwa ni garde en chef uka ndzi ya demande de libération. Tsimwambia garde en chef ukana o, ngamyandzo nirohe za barini, ngamzambo nono. Ngamdjo roha, sha kapvatsi mndru djo nizile liberté hangu. Pvanu la liberté, ce n'est pas parce que ngami harimwa ye shiwandza shinu. Hata prison, tsika uka harimwa shiwandza pvwalo wewe. E liberté ndo uka ndjo ndji exprimer ze fikira zahangu. Wakati kaundru wa ladhimu ndji exprimer pvatsina mba tabu itsoka uyontsi. Apvo nge tsina ukubali condition itsoka uyontsi, idjo ni priver e liberté yahangu. Sinon nanikentsi pvanu, ba mi ntsi mbwana. Sha majadiliano yahangu na ifanya ndami na Mohamed Daoud Kiki. Wafikiana, ya uka oui, ngarifanyao ze ndrongo zinu, rirohe rone zo ndjo ka ufanya. Apvo nge tsirenge ahadi uka ngamdjo roha, wa uroha, nge ladhimu nifanye conférence. Sha tsina. Sha pvanu nge ladhimu wa Komori waelewe. Ladhimu wa Komori wandru wadisura mbula na wandru wa ndingohi. Ye Usufa Mhadjibwana windru wa politique. Ya politique ngamzambo ndrondro. Ngamzambo, mdjuwe. Kasitsi sawa. Usufa, woyi haka ministre wahe fonction publique ya Mohamed Abdul Wahab. Na Mohamed Abdul Wahab wosi nde rambe ha gouverneur hau président de l'île. Na tsena ngamina responsabilité nkuu, mana Mohamed Abdul Wahab kadja kandza yende. Sha mimi, na marehemu SG wahe MCJP, wamba marehemu Ahmed Abdou, ya farme Yemenia. Na Issa Soule, député Issa Soule. Nde ramdjilia Mohamed Abdul Wahab o bureau hahe, renda ramtsaha yadje yakaye, ramba ngaridjo msoutenir, yakubali yadje yakaye. Sha pvo yadje yarendeha président de l'île, hakana nafasi yahe, haka ufanya izo yakahandza. Basi osiku enda renga Usufa Mhadjibwana, yamtria harumwa gouvernement yahe, wa mongoni mwa wandru waka utasha utsondzi, no ushetwani, yamane na Sambi. Usufa Mhadjibwana arendeha Mohamed Abdul Wahab, yapvo. Sha Mohamed Abdul Wahab yamrenge place yahe yo mwando, yamba Mwinyi Baraka. Yo Usufa Mhadjibwana harendeha wandru. Harendeha ministre de l'éducation, ntsu hamba izo yafanya pvwaka ministre de la fonction publique. Na mde mwatsahe mzidjuwe. Harendeha ministre de l'éducation, harendeha commissaire chargé de l'éducation wa Mwinyi Baraka. Harendeha wa Mwinyi Baraka. Harendeha wa Mwinyi Baraka esela uyo. Par l'intermédiaire ya ndo, ya Mngu na mrehemu, mdjomba Mwinyi Baraka, Said Islam. Nginatso mdo djuwa wandru wanu inamna hao. Basi tafauti na harumwa ze ndrongo zinu. Basi yapvo harendeha commissaire, hadja haka utsaha ende gouverneur apvo Mwinyi handa haka enda président. Mwinyi hatsauwa Johnny, haka humbeha gouverneur. Haroha harumwa Said Islam na Mwinyi Baraka, hadja hangaria ndo, hangaria Mohamed Ali Soilihi, ili yamhimili harumwa gouverneur. Hadja harimhimili. Ye, we membre ya UPDC, kadjaka membre ya UPDC. Sha UPDC karidjaka na candidat. Rimbeha. Na apvo pvaka candidat, yaka uladhimu yende yahimilwa ne Union de l'opposition, pvwaka député. Eza pvira nde na Mohamed Ali Soilihi, na mde mwatsahe, ye ndo djo mwambiani, député Ali Mhadji. Ridja rimshangiria, Usufa Mhadjibwana. Amba hundru ze voti. Na rikubali ka hundru, sha pvo hani Asumani. Ngamdjuwe ze ndrongo zontsi pia zadjiri. Nge yaka udja djambe, ngundjiyo harumwa UPDC. Ani woyi mkaya pvahanu kwenge ladhimu zikaye. Eke candidat tsi ndaye kana ushangiria. Bwana Razini. Marantsi. D'accord. Tsidjinile, tsidjinile namro. Basi mwishe itsu yakamba hunu pia Usufa Mhadjibwana. Yakamba hindri. No wandru wahe wakamba hindri. Waka udjitolea, na mde mwatsahe ze video za wandru wahe, waka uzamba. Ya ukana, Usufa wayamba ukana kapvwana uka voti. Mana usiku iyo, Ntsu katsuone namna pvwadjoka uka voti mkazi, mana ye ngudjo towa, ngudjo djitolea yazizie, yaulawa yafe, na wandru wadjina wana mkazi wendji wadjo hulawa wafe, eka waulawa, pvo katsuna wandru wadjo handa mkazi wadjo handa wavoti, oliyo kaondo mazamoni, oda tsimbi Yusufu Mali Bwana no wadunga. Izo akauzamba, mi Razidi yatsamba ngarendo harumwa ze voti. Zimi tsishangiria. Imana Yusufu Mali Bwana tsufanya ze ndrongo izo hindri bo wa Komori mzidjuwe ndrongoo. Ye djumwa, tarehi 12 yaho mwezi wa janvier. Ngamzambo pvanu. Pvapvanu ngamdjo mndru politiquement, yaka udja nde mndru, hama ndo wandru wadungo udi wandru, kamndru hawarongoza, mi udjibu mndru politiquement. Na dja ndjibu politiquement, pvapvi ngamu nahi mwanadamu wa Yusufu Mali Bwana. Rifikiri yo c'est l'ange. Mana ndo akomrenga ange nde mkamba parole, uko wandru kwatsudjuwa, ila handa hupvi, idja itombe ka exact. Sha kapvatsi mndru yatsuambia Sambi ukana Asumani woyi, ngudjo hurenda mbi. Na mde mwangaliye ze baruani, ze Ibrahim Mohamed Soulé, watsushangiri, watsukubali wadunga Sambi, watsukubali wadunga Sambi. Harimwa hwenda washangiri Asumani. Izo ndizo wamwambia Sambi. Sha pvo yamba kaye sandwich ya mwando idjo urumia nda bo Sambi, wandru wafikiri kabala Yusufu mkaribu mwa mtrume, itsi mkaribu mwa mtrume. Ndo kalima kwandro tsipa kwa uzidjuwa. Ngamumtsahoni mde mwatsahi le premier débat, ikao ndo naifanya 2000. Nafikiri kabala 2000, après les accords de Fomboni, yo tsifanya dahu, tsifanya Radio Comores. Ndami na ndo, tsika mimi. Na Hamada Rachid, fundi Hamada Rachid, aka représenter FNJ. Mimi tsika représenter mndru cadre djau comme ça. Na Athumani Sandi. Ngamumdjuwa Athumani Sandi, ola kandza ke candidat, retirer candidature yahe mila Docteur Salim. Na Hamada, ambassadeur wa Komori Farantsa. Rifanya dahu, Radio Comores, wakati wengi Radio Comores. Na mde mwatsahe harumwa ze archives, kango djo parisa, mde mwaisha izo nahamba, ba izo nahamba pia pvo nakaurema ye constitution ya Asumani, nde zinu zidjiriyo leo, djaka mtrume, tsika nakili, tsika uno pvandru wandzoni wasi. Bo Yusufu maramba zindji, harumwa ze ndrongo zindji. Ratsofikiri kama ntsi sawa harumwa politique. Tsi sawa. Izo nahamba pia 2001 yo, eka Hamada Rachid ngudjo sheleya. Eka Athumani Sandi ngudjo sheleya. Eka ndopvi, Hamada, ambassadeur, ngudjo sheleya. Na waredjeyi wadjo wazambe, ba nde zinu leo rizidjiriyo, ne mifaraka ka mtrume, wala ndjaka karibu mwa mtrume. Sha yo nde akili ne hikima nde kufanya hazi. Bo Yusufu Mali Bwana. Basi Yusufu Mali Bwana, waparwa, haparwa, ndena SGG Daniel. Eka ntsudjitrompa fikiri kaye nde SGG. Le 12, wao. Le 12 décembre. Le 12 janvier. Naam. Apvo le 12 janvier, le 13 yo nde mfumontsi, le 14 nde ze voti. Waparwa ni manotable kwadja dépasser watsanu, ngamzambo ndrongoo. Kwadja dépasser watsanu. E manotable wakambia Daniel ndrongoo nyindji. Ndo djuwa wa Komori kanu unafiki ndo rumisha harumwa ze ndrongoo zinu. Haunga mumbulioni mhukumu nyinyi. Eso mwambia hainu, mwambia ka bo Yusufa, rikahupara pvanu, shi mwana mkazi, rihwambiye ukana, eze mbiyo wendao, apariya hentsi, sha ngwandzo balilo mdji wa mkazi. Bahi, kutsi harumwa ze mbiyo zinu leo. E mwana mkazi ulo harumwa ze mbiyo zinu yo hambwa Daniel. Bo Daniel, wewe, aparika ngondo mbiyo za ubali Asumani, sha nentsi, she ngwandzo ubali ndrongoo, ubali udjana mdji wa mkazi. Basi ngaruhambia bo Yusufa Mhadji Bwana, nge ladhimu ke habali ze ndrongoo zinu, tankwe wetsi ndo ulo harumwa ze ndrongoo zinu. Yusufa Mhadji Bwana hakubali hasinye ya ukana ngudjo kubali. Wo leader national, ha wo leader wa mdji. Ngambuliwa Komori wahukumu ze ndrongoo izo. Yo nde mana, ukana le 13, ye mfumontsi, Yusufa Mhadji Bwana hende hafanya intervention, na mde mwatsahe ze ndrongoo izo za kuhusu ze voti. Basi ngamwambioni izo pvanu ndrongoo, mdjuwe, bo wa Komori. Yo nde mana, mwananyasi, Daudu Halifa, wo leader mhuu wa mdji wa mkazi, yandisa politique rangu hale. Wo nde aka directeur de campagne wa Burhan. Basi saa raru, hende harumwa mdji wa mkazi, hende hundre makiesi ya saya djaya. Saa raru za tasi. Ula mdji wa leader, saa raru za tasi, e makiesi ya djaya. Daudu Halifa hamba, ayi, ezi nda zipvi zinu, badi wa mkazi ngwamba décider. Ele watsodja wontsi pia, hambe kakutsudjuwa zidjiri ho mdjini, zinde zo rambwa rifanye. Yo nde mana utso wone mwananyaho, mwananya Yusufu Bwana, wa wontsi pia ngwadjuwa zo rifanyao. Daudu Halifa dunge ndzia yende zahe. Yo nde namna Yusufa ya tromper wanadamu wanu wontsi. Sha Yusufa, nge ladhimu yaelewe ze ndrongoo zinu. Mana tsi sha izo yahamba, zontsi pia. Yusufa kaufanya msafara wa hwenda Farantsa. Msafara handani yahe, Yusufa trinwe visa dje, ambassade ya Farantsa, na mde mwauzisa. Ba kedja djidja djao. Yusufa hende Farantsa namnadje, 4000 euros ya beshewa zo, na mde mwatsahe mndru amba Dima Abubakar. Mtsahe militaire, wamwambieni mapesa kaunda, wakawe pveya za bani wabesha Yusufa. Yapvo yenda Farantsa, ya novembre 2021, quand je me trompe. Yapvo yenda Farantsa, ize ndrongoo yazimenya hwandani za husu opposition. Ye opposition, ujimlifu wahao, wakahandza wambete Mwaswili Assoumani, Farantsa mana kawenda iho, eze ntswa mbili. Watsaha wafanye bundjilio kuu Paris, Yusufa nda sabote le bundjilio ilo. Emana lisabote hindri, wa Komori mdjo kudjuwa ze ndrongoo zinu. Baba ndo ati ndo djusa, bwe fikiri ngudjo undra dhahabu. Yo kiri undre dhahabu, yo kiri undre nyoha. Basi Yusufa mwa bwana, emana kaumenya le bundjilio litsifanyihe Paris, mwafanya démonstration de force nyinyi, waheze apenyi zontsi pia. Ndapvo ukana Yusufa haka harumu émissaire, ngamzambo ndrongoo. Yende hadisi na Assoumani, yatsahe rendez-vous yende yaonane naye. Mana haka tayari yende yafanye hazi nde na Assoumani. Basi ye réponse Yusufa Mhadji Bwana yanikiwa yo hindri. Assoumani hamba tsisha tsipvesha marahaba sha Yusufa, ula tsi mndru ya nyongo harumwa ze ndrongoo zahe, ula mndru wa zigzag. Tsituruku, ntsutsaha, niona ndami naye, ndamwambie marahaba. Yapvo ndo pvahanu Assoumani kanda tsahe Danieli, yadja mtopioni ha. Yusufa atsahe nde atsahe fanya hazi nde na Assoumani rangu hale. Assoumani amharaziza. Donc, ila nde mana yatsufanya, yatsukubali le bundjilio lafanyiha Paris. Ngamzambo pvanu ndrongoo, wandru wazidjuwe. Zo ngaridjo rangu hale sha ramba ngaritsusamba biri tsidjo mana. Donc, apvo nge, eka leo Yusufa, ngudjo hamba ukana maadui wahe ndo wahenda harumwa ze voti, ngudjitrompe qualité ya politique. Hadja kahenda harumwa mission ya pvili, basi wakati yahenda Marseille, harumwa le bundjilio la Marseille, zila migondra ila eze kashkoli zila, hau rambe miharuma ila radotia. Ile origine yayo ikaya vert. Basi wo Dima Abubakari wambilwa présenter bilan, kadja kiri ya présenter bilan. Wosiku wandru wenda harumwa le bundjilio, wandru watsonda hundru ya bilan iyo. Ikazi wa harumwa meza, wandru ngwahuza, wandru wahuza mfamanga, wakati wandru wandjia harumwa le bundjilio. Bundjilio laka latsanganya takriban wandru 8000. Harumwa mdji wa Marseille. Efasiri yapvo ndo ka Yusufa Mhadji Bwana valizi ndzima tsodjaze miharuma yo yadja kawihuza hunu. Tsizamba. Ya bleu. Ya bleu ila. Yo nde mana siku ila namba tsitowa maneno c'est du business. Ila tsi miharuma yaheze appel. Ila miharuma yahe na Dima Abubakar. Ikahuziwa nde na Yusufa nde akaihuza na mndru wa sa tsena. Karidja paro tolewa harumwa ndrongoo tsoka uyontsi. Yusufa kadja paro towa tara likume, yamba inde bénéfice miharuma. Miharuma kwe ikaufanyiwa ha 7 euros, wodja hunu ihuza ha 20 euros. Yo nde namna ikauhuziwa Moroni wa. Mtsudjuwa Farantsa ikauhuziwa rangapi. Ndo ndzo mwambe ka wo nationaliste nami. Mira zidja. Udjitrompe. Ndja esha ntowa ho prison ndjeni hudjibu Yusufa. Izo hamba harumwa indrini ila. Ndjeni hudjibu wewe bo Yusufa. Ngami radhi, wala ntsi harumwa condition tsoka uyontsi. Ndja roho prison, pvanu mi ntsi wakati roho prison ndja roho. Idjo kiri pvanu apvasa inu ndjena bwa redjei ho prison. Mana ndja sinyiswa katiba itsoka uyontsi. Nambe ukana ngami tayari, niredjezwa ho prison, nwe liberté yangu pvatsike mndru djo ni privé yo. Mi tsi saramba vida mwanadamu, wala mi ntsuri ya prison. Zo ndizo ndjo mwambiana harumwa ze ndrongoo izo. Donc, ngamwambo, haukaza kifu. Apvo ndo mara kaudja renge Yusufa harumwa UPDC. Ye UPDC inu parti ye ikantsi namnadje. Wandru tsi ofikiri. Wandru tsi lo djihadaya, uka inu parti yahao. Ye parti ya UPDC inu initiale yahayo, ika nde MCJP. Saha, ze ndrongoo izo. Nibadili MCJP, yo hamba Docteur Ikililou. Ye mwenye parti UPDC, tsi Docteur Ikililou, Ikililou aka harimwa MCJP. Ndadja tsaha ricréer UPDC ribadili le dzina, ba Mohamed Ali Soilihi, ngamzambo ndrongoo. Mohamed Ali Soilihi, Nourdine Bourhane, Ismaila, Mohamed Ismaila, na wasa tsena, ngwaona hamu ya kwadjwandza wandjie harumwa ye parti yo karikubali richanger le dzina. Mi nakaudja ndje nibadili le dzina la MCJP, riredjei harumwa ye UPDC, ridja harumwa le dzina la nyumeni lambwao UPDC, wanu Mohamed Ali Soilihi wadje wandjie harumwa UPDC. Ndatsi ndo fikiri ke UPDC ni ya Mohamed Ali Soilihi. Ule niho. Wandru wadjo elewa ze ndrongoo zinu. Basi umadhwamana waheze échec zahatru, ya e opposition, ngamdjo subuti na bendonga. Nde politique ya Mohamed Ali Soilihi, na Youssouf Mohamed Boina namna kaundra shangia. Parce que Mohamed Ali Soilihi haka uroha pvanu, mongoni mwa hadisi kaundra yafanya, mi tsina hamba ka hadisi na Assoumani, ndjazamba. Sha mongoni mwa esha tsongi tsimwisa hebo mba, eba ni pvanu ngodjishinda uribale hende nika hwende Farantsa. Hamba ngamina carnet d'adresse ndjema. Ngamumwambiyoni ya ukana ra moyen, parce que ziri pvuzizia, ra contact ngaridjo ifanya, kiasi ka ngaridjo mbloquer au niveau international. Kapvatsi ndrongo ndzima kaundra ifanya. Tsi moyen, tsi blocage ya Assoumani au niveau international. E carnet d'adresse ya Mohamed Ali Soilihi izimiha, hau itrawa. Ngarizamba pvanu ndo, wandru wazidjuwe. Donc, eka leo, ndo asubuti adjiruhusu. Usiku wa djana yaka harumwa bundjiliyo Farantsa. Wambe ngwadjo tsanganya ze grands partis, notamment de UPDC. Ne Juwa. Waka mndru yambe kano pvanu ze ndrongo zinu ngapvo divergence mana ngodjuo ya ukana hata harumwa UPDC ngapvo wandru wakao shangiria. Amba no, UPDC kwadja shangiria voti, ula razida na singa djoka umtowa tsi hambia wenga we mwangu. Amdjo kutowa wewe, harumwa UPDC wamba ze ndrongo. Mana we kudja kawe tsi créateur wa UPDC kutsidjuwa, icréé ha namnadje. Ngamhudjibu. Ntsuvumbwa le dzina lahe mndru. Ngudjidjuo, ngudjoishiya, mana haka harumwa libundjiliyo, ye ndamba ze ndrongo izi. Na pvo ndo harumwa ze voti zinu, tsi hadisi damina ndo secrétaire général wa UPDC, yambwa Shamwali. Ngandzo mdo mdjuwa. Président d'honneur wa mwando wa UPDC, yo hambwa Docteur Ikililou. Kapvatsi mndru natsu hadisi damina ye. Président d'honneur wa raru, yo hambwa Nourdine Bourhane. Wandru wontsi kapvatsi hadisi damina. Kandja hadisi damina Mohamed Ali Soilihi, wo parmi ma président d'honneur wa UPDC. Sha wo tsi nde mwinyi UPDC. Donc, apvo nge, hodja nimwambiyeni ze ndrongo izo, tsikandza nimdjibu kana, eka wewe, baanda ya wandru wontsi piya waishe message, mtsina be pvanu kamdjaishe message ya échange yafanyiwa baina Youssouf Mohamed Boina ntsudjuwa ndopvi, baanda ya eze hila zila zafanyishiha. Apvo ngamdjo mwambiyeni ye garantie ilo na Youssouf Mohamed Boina. Contrairement ya hangu mimi, ntsona garantie. Youssouf Mohamed Boina, ye garantie nkuu yalo nayo Daniel. Youssouf Mohamed Boina, baishe tija baende nikana ufungwa. Mana yo mongoni mwa ze engagement zarengwa ni Daniel. Ngamwambiyeni zo ndrongoo mzidjuwe bo wa Komori. Kedja djokiri, mndru dja Youssouf Mohamed Boina. Yasubuti yarongowe message, uka yaitowa ndaye, hau nde mndru akao hadisi nde naye. Mana ila message téléphonique. Yaitowa ndaye, ili yadjikaze kabla yeye, haka harumwa ze mouvement zafanyishiha baanda ya ze kaya. Mana ngapvo wandru wadunga baka anti-élection, wala ndo wenyi ze ndrongo zila baanda ya saa zipviri. Kwana subuti wambe udo wenyi zo leo. Mwishiye échange mana Youssouf atsuparo hangi. Inde ishiliwa harumwa échange ila. Nanyi mwishiye échange ile namna kaundu yapvira. Yambiye mrenga nyi wanga, ngamandzo nidjuwe nombre mliyo, enga nyi ndapva, amdjo angalia namna kaundu ndjikombesha ni mba indru mle. Kadja parwa, parce que garantie ila message ya complicité, yaifanya yahahe, nde na Daniel, ili hindri ni agara Daniel akaudjuwa message ila. Ili hindri ni ya justifier ze moyens za la Farantsa, ya ukazirumisha usiku ila, no kazidjarumishiha. Izo haerewazo, na mndru wa sa tsena, kartsi kantsi pvanu rudo zamba. Donc, e politique inu, ndatsi ndo fikiri ka pvanu, ila la parole d'or. Bo suku tsi nyo. Wala ndjaka hulinda udjo amba libérer Razida, ndjaka hulinda. Wewe mana watsu, eka ngawe na mndru watsongeza, ndjoka udjuwe sha tsongeza na kawa retewa, ndzo uzambe leo bazo sha tsongeza na kaudjuwa katsika retewa. Inda muse Daniel hambiye zo, be hu protéger wamba Daniel. Yo engagement irenga harumwa mdji wa Mkazi. Youssouf Mohamed Boina be shidjafanya ndini kana waretewa. Bali kangwa fanyo semblant leo. Donc, apvo nge, ngamsubuti pvanu nizambe. Namba ntsudjuwa kamdjo redjezo prison, au ntsina uredjesha ngami tayari. Sha eka mndru ngufikiri kana ngamndro ho prison, ndjeni beye hanyo hangu, le combat continue. C'est le début du combat. Tsiro ho prison djana, umahala nahenda direction apvo nadjuwa ka ngwe conférence, ndjenda hata naona mdzadze hangu, rien. Tsenda directement harumwa conférence nde tsika pvala. Ema natsuka ronga mrongo pvala djana, ndjaka udjuwa te zamba onda zipvi. Bo wa Komori, namdo djuwa ze ndrongo zontsi. Donc, kapvatsi mndru udjo shinda hule ye qualité yahangu, rangu emahala niso enshi prison hata idje hule leo. Donc, apvo nge, yo nde ndrongo yakauni pousser, amwambioni zo ndrongoo bo wa Komori, yakauni pousser, nisubuti nambe ngamfanye barua, nde, ola mndru, nidjibu, ola mndru amba Youssouf Mohamed Boina, yadjikazao, ya uka pvanu kapvatsi opposant harumwa entsi inu hama ndaye, nimwambiye kana, wo opposant waho, opposant wa ndrabo, wo tsi opposant wa za kweli. Nguhadayo wa Komori, wa Komori wasani suhurambwa bo Youssouf. karadhi, basi atsi dévoiler, esha tsongeza, et pourquoi wadjoka ukubali ucéder ndrongo hama ndizo vendredi 12, harumwa élections zaka ufanyiwa dimanche 14 janvier. Wende wa céder bahari djo ambilwa kana ze intérêts za, wapvo kutsu waniya intérêts za ntsi, waniya intérêts za mkazi. Sha mimi, ngamwaniyo intérêts za ntsi. Donc, apvo nge, yo nde ndrongo nadjoka handza niyambe, zahusu ye arrestation yahangu, ye namna kaundo yafanyishiha, ni namna ka, na iyo, ndjaretowa mahalani hwindji, ye gendarmerie wa débarquer, gendarmerie zo tsi mwa bendra ngo hali, nganyi numéro yahangu, nganya besoin nami, mtsido débarquer hangu. Tsile mshangazo wana hangu, monipara mdjo hudja. Mi ntsi mhara na ufungwa. Monipara ngamdjo hudja. Yo ketsuna ba ndrongo. Wa débarquer hangu. Baada kwadjanipara sabu mdrumshe hangu hatowe telefoni yahawo wawanika. Wanipara, tsiwambia tsami ngamdjo. Tsiwatsaha, ngamzambo pvanu ndrongoo, watshoka pvanga pvo unafiki. Eka mna ukaradhi, ba ngarisina saa 11 mba hindru. Nafunguwa ye tsumo dahoni ngena haja, wanambia ngiyo important udjia pvasa hindru. Tsipara Maître Mzimba, tsimlishawiri. Tsimnike numéro ya gendarme kaundo yanipara. Hampara, e gendarme hamba kawo katsudja fungwa kapvatsi ndrongo tsoka uyontsi, yo juste mna question, ewa éclaircissement, ya rohende za. Apvo nge nadje, Maître Mzimba hanipara nambia enda, tsiroha umalani kaundo nakaya, tsiwaswili gendarmerie. Tsende tsikantsi apvo rangu le 7 hata djana nakauroha ho prison. Nimwambieni, kaidi namna na arrêtéwa, ni namna nafungulwa, ni namna yo tsi signé, tsi demandé liberté provisoire. Sha je me mets à la disposition de la justice. Eka ngwandzo wanipare wanishibie, ngamdjo henda, mana ntsina ndrongo za mdru kanitsatsaze wandru, wala ntsuriya ndrongo tsoka uyontsi. Djeni eka ngwandzo wandredjeze prison leo, na wandredjeze prison. Ramwe djenda harumwa masuala. Ngamdjo karadhi. Dja rifanya dakika 40 za kamili yo, wakati. Yo tsi ndrini, yo tsi tambu. Ngamina message nakandza niyambe ma wa Komori. Mana pvala usiku, ye nabii ya la Mirage, ngena ndrongo ya baliye maisilamu wontsi. Wala djamba mi nde nabii. Sha yetsi balila wandru ndrongo hindri yapvo nalo prison. Ngamwambioni, mwambieni ka utungu wa wanadamu wa uyenshi yo. Kena, kamna hwelewa. Ya uka hari ngapvo commission des droits de l'homme, watsodjuwa droits de l'homme ngi ladhima ifanye daho. Ngamwa recommander wende prison. Wende waone namna kaundo wandru wa traité wao ho prison. Surtout ndo usiku, wandru wakahandza wapaswe prison, walawe. Wanadamu wao, waenshio harumwa namna itsu ya shibinadamu. Ngamzambo pvanu ndrongoo. Waenshio ha namna itsu ya shibinadamu. Watru harumwa mna cellule, uko ngwalalao harumwa madji, watru harumwa madji. Ngamzambo pvanu ndrongoo. Yo nukta mwando niyambao. Nukta pvili nadjo amba ho prison. Na tsina idjo andzo wa Komori wabwe mashio ndrongoo, waishiye waelewe. Boko noro hapvana mwandzo nde UNICEF. Ndo udhulumifu ne bombe à retardement ipangwao harumwa entsi inu bo wa Komori. Entsi inu nga bombe à retardement ipreparwao namnadje. Asumani akaurongoa pvahanu mana tsishiya djaye. Akaurongoa harumwa journal ya harumwa alwa, ndini, ORTC, apvo nlo prison, hamba ena mndru djofanya agression sexuelle, kana uswamihilwa. Nwambie ka irendwa business za kweli. Narifikirie mbapvi ye maesha ho wana Komori wangu. Ho prison kaundo nakaya na yetsi mara handani. Tsika ulala na mna idjana ulo na maha 14. Tsika ulala na wanazidjana wa maha 15. Ngapvo wandru walio prison, wapvewa prison wa maha 13, maha 12, wala maha 17. Nge ladhimuo, hakina Mngu na mtrume, apvo ngamlanse appel, harumwa ezi association zamba ngazidéfendre ye mwana Mkomori. Ye mwana Mkomori tsi mwanamshe bahi bo wa Komori. Ye mwana Mkomori tsi mwanamshe bahi, ngandzo wandru waelewe. Mwanamme wo mwana Mkomori. Ntsuhamba, ema dhwalimu, wapvewu, wandru waduhazi, wadjoka na maha 20 zaidi. Hata wadjo hundra wandru wahu wangu na mabani hangu. Wadjo urenga mna mwana maha 5 wa mdjuru. Wawo hata ulwa wana wa ulwa wawo yetsi ndo problème wanu. Sha ngami harumwa ze problème kaundo zili. Dje uhundre mwana wa maha 14, maha 12, hari haparisiwa, hatsanganyiha na mwana wa maha 11 mwanamshe, hau mwana wa maha 10, mwana wa maha 12, hau mwana wa maha 15, hatsanganyiha na mwana wa maha 17. Wana wao, wanawashe, waenshi ha nafasi, bahe mwanamume, yende yaenshi ho prison. Mana pvoko ngodjo mhundra kabla, hakandza afanye bac, Hakandza afanye BEPC kwa Komori. Nge lazimu elewe, nanyi wandru mba wentsi nu leo, nane mahakimu kaundru walio leo. Waelewe kamba ni Komori tsi mwanamshe bahi. Hata mwanamume wo mwana Mkomori. Wandru wawo, wende waparihane na acte hama ndiyo, msubuti, mrenge mwana maha 14, au mwana maha 15, yakandza afanye bac. Mumdhulumu ye maesha yahe, yende yake o prison maha mfukare, hawo mdjumao. Na pvala kandza afanye bac, pvala kandza afanye, hawa kandza afanye, mana wa maha 14 wakandza afanye sixième, kamzambo ndondo. Ngapvo wa maha 15, waka quatrième. Ngapvo wa maha 17 wakandza afanye bac mwaha djana. Ngwao yapvo. Narangaliye, rifanye révision ya hize ndrongoo zinu. Eka leo, ye mwana hangu, reka nde ulo na maha 15, ngungudjo apvwene shari, reka nde ulo na maha 11, wo waliya, wo kahina, eka djurula ni mwana bani hahe, ya mkaza maha mili, maha miraru, mtsorenga tsifanya tsuzo. Parce que waliya wahangu, na udje deba na waliya, wo mwanamshe. Ye huwa ngudjo unda mndru ya mlole maudu eka Mngu apvendze, ya mgarantise. Ehe, hau yende eda continuer misomo yahe, ya fuzu pvatsina mba tabu tsoka uyontsi. Ye mwanamume, udjo dhulumiwa rengwa enda ndo prison. Wa maha 15, wa maha 17, ngapvo ye maesha yahe yasamenyeha. Na wo mwanamume, maudu ngulindwa, yadje yambwe alole, yazaye. Eka hadja halola, na pvo kadjasoma. Ye ngudjo kangaliye mdrumshe wahe namnadje. Ngudjo kabudja afanye ndrongoo mbi, no ya enshi, ne mdrumshe wahe. Izo ndrongoo ngarizienshio usiku wa leo. Apvo nge tsidjo andza nishemeleze. Nambe ukana, ize ndrongoo zinu, narizangaliye ho uso wahazo, no ukweli wahazo. Proposition nadjo yamba hindri. Zo katsishemeza ndrongoo ba. Mwana maha 15, au maha 17, au maha 18, yaparihana na mwana maha 13, au maha 15, au maha 17, mana wondjo tsudo yasise maha. Esa ila uwana wala. Ritsirenge mwanamume rambe ngandro ramfunge, ha maha mfukare naya. Pvapvo rimdhulumu. Oui, ngami d'accord rirenge rimfunge pvahanu. Sha nafanyilwa suivi yahe misomo yahe. Yatsidhulumlwa. Ngaridjo hamba ukana ngari ha usuivi yo pvanu. Eka ushindi undru moyenne wa 15, au wa 17 harumwa misomo yaho. Ngaridjo fungulia ili, ngaridjo fungua ili ucontinuer misomo yaho. Fanye bac, eka hundru ngaridjo shinda. Juzi, wadja mwana pvo ka école de santé. Ngena maha mingapvi ndjawo ina musise maha, sha tsa haraka école de santé. Deuxième année école de santé. Mwana wo ngudjo dhulumiwa wakati rilo nuwo. Na wo mndru adjo fayi yentsi yahatru leo. Ze mesures zinu zilo ka sawa. Ye midji na warenge ze responsabilités zahawo. Watsidhulumu wana wa Komori, ba wanaume wao, wao wana Komori, wanawashe wao, wao wana wa Komori. Ngwadjala mwanamshe, eka hasomo, yo udjwa hundra mdrume amwambia kangu, tsa ufanya hazi amwangalia. Fetsu eka kadjasoma, yo udjwa hundra mdrume amwangalia. Eye mdrume ndo udjo kuangaliwa ni mdrumshe, yo raha. Narifikiri, e malezi yahatru, usiku wa makati yadjao ya. A message ya mwiso yahe prison, ngamzambo pvanu. Pvanu, ye prison inu, kayidjadja wandru wafe. Inu idja isanctionner wandru. Ngamina madzina, ko ngamdjo yavumbua pvanu. Ntsundjiye namna kaundru wafungwa. E détail ye namna kawafungwa ka ha ndrabo, hau ha ukweli. She muhimu, wafungwa harumwa zitrendwa za mndru ya rohitswa. Au ya watumainiwa, ya uka warihitswa. Ngawi lo confirmé, ya uka warihitswa. Zo ndeze kweli. Wandru wao, ngamina handani, ngamwandzo nambe mndru mdru hazi ulo prison. Lo tsozi la mwanadamu, ya enshi ndeni wandru wao. Riwona we comportement yahawo, ngamzambo haraka pvanu, djo shangayi. Ngamina mndru amba Yusufu Hamad, shili harele dzina la Igozi. Uwo hafungwa rangu 1996. Yo ngarisina takriban maha 20, au maha 30 pvo, maha 30 na nyindji. Ah, non, non. Maha 28. Wakati rilo nuwo. Ngwambwa mdjomba Igozi. Ya mdunga apvo, ngwambwa fundi Amadi. Wafungwa rangu omwaha 1998. 98. Wo ngena maha 23 rangu yafungwa. Ngapvo Mndru amba Abdulaziz Faika, wafungwa 2005. Ngwadjaliya 2016. Nanda na mhundra lo prison. Haka pasi djaraha nkuu, haka unuka uvundo, tsirenge furswa, nana mwana yakapvo tsena, tsiyo traité. Haye, mapesa naka uwalipviye malalao, ngwadjaliya wavuku she sirikali kwa. Ewa mwiso, yo hamba Abderemane Abdillahi. Wafungwa 2016. Ye sagesse ilo no wandru wao o prison. Nene makaunda ibali yao. Ngafikiri kama il est temps, wandru warenge wadzitso ya wandru wao. Tsundjia harumwa détail. Namna kaundo wafungwa. Sha ngambo ke namna kaundo wadjibali yao. Epvanu, kapvadja haswa maha. Kapvadja ha ndrongo za ushinda pvirilie wandru hama ndiyo. Prison itso shindo liswa wanadamu wafungwao yapvo. Itso shindo angalia ulo mwade. Il est temps ya kaundo wangalie ezi ndrongo izo. Donc, ngafikiri ka ngamshemelezi izo, mi mndru wa politiki, rwaliyo, rwadjao, ndrongo hama ndizo ika ulazimu wandru washinde wazangalie, ngapvo wendji, ngapvo wakondja shinda na wafungwa sha ngamono ka wao, ce sont des gens qui sont très, très sages, umalani waliyo, il est temps que madhwamana warenge wadzitso, omwenshi wahao, wandru wa manda wao, wandru wahundre ndzia wapvire, emana esirikali ketsu shindo lisa walo iho, ketsu ndo endjeza. Ketsu angalie ulo mwade, sha ngamshukuriyo, ba hale, ndo eka mwade kadjaka hundra mndru mwangalia iho, apvasa enu, ngapvwadjao docteur iho, haina usiku, infirmerie irengeziwa, ukado hamba ndrongo za ndrabo, ngamkubali mbapvi iyo, laukana, zadunga mdjumwa apvo, izo ha udziro, watsina mba tabu zuka uyontsi, ngafikiri ka nganya ndrongo zo, zisanga. Marahaba mendji, bwana Razida, ngamfikiria ukana ya leo, inu déclaration, baada wo muda wa ufanya prison. Sha ameseye, epvo mna suala mtiti mdzima, ili ribaye mana risa rifanya ilera. Karina udjwa henda ho djumwa yapvo. Bwana Razida, eba apvasa, ngofikiri ufanye. Oliho nde wo muda wa ufanya prison, mana ngapvo zimkinisho kana Razida pvala asahaba le hanywa. Aya, awula enkomba, pvala ifu. Eba ngofikiri ufanye. Mais le combat continue de mana lo pvanu. Wala ngo. Etsi bale hana, na huono kadjana tsi karme conférence yahe ma candidat. Leo tsa mi tsidjanga mndrongo pvanu, tsizamba ndrongoo. Ntsi wa uroho prison, nirendwa bubu, dja wandru wadjina. Eka ngwandzao ndrende bubu na wandredjezo prison, ngami tayari. Na wandredjezo prison. Pvanu, ngeladhimu mwelewe bo Ahmed, uka ngarisi Komoro. Ngarirumwao harumwa ezi ya uguguru na upvewu. Emndru andzo afanye politiki, isho nde shiri na sawa. Mndru andzo afanye politiki, katsutsaha yafungwa, sha ngwandzo aka master ye maruvu nende yalalo hao. Nende yalalo hao. Be ezi tsi ndeyo. Apvo nge mi ngami tayari, o usiku wa leo inu ka ngwandzao wandredjezo prison, kapvatsi ndrongo zidjo nshangaza. Sha le dalao tsi ndo pve handro prison, ngeladhimu wadjuwe sha tsongeza. Emana wandru wanu warongowao hendeni, waziredresse, emana karitsu yenga mndru suraya, ngarandzo maendeleo harumwa entsi inu na usawa. Apvo nge kapvatsi mndru shinda ndaye hanywa. Kapvatsi mndru shinda ndaye hanywa, msurenda nayi, ngamdjailiyo, ye Komori yahatru inu, apvo nge djaro prison tshakenu, eka dja zapvo, na wandredjezo prison, ntsina mbata kuzuka uya. Mohamed Ali Soilihi, wandjia Yusuf Mohamed Bwana, yeba enda zinda inu ndo kamka harumwa bungu wo mshindo mdjo shinda mtowe hau. Non, nenda zitsi ndiyo. Alpha Mohamed nenda zitsi ndiyo. Sha na mangaliri watsaha kadunga. Msidiwaze uka rwatsaha hata mwiso rwatsanganya harumwa conférence de presse. Raka ifanyo haidi na pvwamu. Wo usiku wa kabu. Sha, ndezila zahambwa kwa juzi na ndja attaquer Mohamed Ali Soilihi. Tsidjo shangaya. Ndja mwattaquer. Tsamba ndrongoo ya uka UPDC tsi ya Mohamed Ali Soilihi. Ngasi madhwamana wendji. Nous sommes les créateurs de l'UPDC. Kanu wafikiriyo ukaya non. Mohamed Ali Soilihi, mongoni mwa ze ndrongoo ya habari ya baguri balionizo, yatsanganywa na Komoro ntsi pia walio harumwa entsi ya Farantsa. Yaribaliye carnet d'adresse ndjema, ya ushinda rimbloquer. Mana hena ndrongoo pia ngazifanywa harumwa relation. Pvanu ngapvo terme ya shimanga, yatolwa, yamba où la diplomatie ne passe pas, l'amitié passe. Upvahanu ya diplomatie yahe passe nda ukartsuona. Upvahanu ya amitié yahe ipviro nda ukartsuona. Tandis disque riono, izo zafanyiwa ni mwananyasi Mohamed Daoud Kiki. Ngari riono, zeno kaudo zendao, zifanyiwa ni Elari Fridja. Riono ndrongoo zindji kaudo zakaufanyishiha. Iwe na kaudjani mdjibu, dja kaudjani attaquer, dja kaudjani attaquer Yusuf Mohamed Bwana, mana subuti ya ngurengo mikalima baka, wandru wende harumwa ze voti, wao nde madjui wahao. Sha nda uwo, wamba kwatsuhenda, sha wafanya hindri, ko kwatsina ndrongoo wafanya. Ndidje nionese pvanu kaye mndru, tsi ndoyi. Nionese ze ndrabo zahe, namna kaunda badi wa Komori harumwa ndrabo. Yadja ndjibu pvahe, politiquement, ye contraire ya izo nahamba pvanu. Izo ndizo nakaudja nionese. Apvo nge twamaa yahatru. Rauka mndru hama ndo lari mlewe, tsi ndami natrendele kufila ndunga. Sha mndru hama nda yalo amba ngena wandru. Ntsumona ndrongoo tsi kontsi pva yafanya. Sha kentsa ndo amba kasidira, ndewe sidi madjui wahao, apvo nge wa Komori ngwadjo hukumu. Izo nahamba pvanu, ya uka nde adjui wahe Komori, hau nde adjui wa Komori, hau nde adjui wa nafasi ya wa Komori, ye muhimu, Yusuf Mohamed Bwana, ye mndru mprotégé, yo hamba Danieli, ha convention waifanya, ele 12 janvier 2024, ele 14 janvier, leze voti, yo nde mana mwaona kamkazi, Assoumani, harenge pvanu pvwa 42 000 voix na mbahindru, hatrende wandru ntsi pia. Mohamed Ali Soilihi, bien sûr, mdji wa Hembeni. Mohamed Ali Soilihi, haimilia ndo, hontsini, haimilia Burhani. E Burhani hakaza Assoumani bulletin nga, 45 bulletins, 45 voix, harumwa mdji wa Mbeni kamili. Apvo nge ze nvu zahatru, wazimenya ondao, eka ritsanganyiha. Ok. Sha ngamdjuka ne bwana hatru ndzima, riwane na Assoumani. Eka na mndru ngufuru upande, sisi ngasi pvanu. Yo shukuri ya udo kari wono ke ma leader wahatru, ma opposition. Oui, ketsu ladhimu warenge ka pvanu, ye opposition, ndo wandru wende harumwa ze vote ma candidat bahi. Oui, ngapvo mathalan ne Kombedi. Wadjidémontrer mwa ndrongoo zindji. Président wahe Murwa, Said Abbas, udjonesa harumwa ndrongoo zindji, contre ze ndrongoo zinu, apvo nge stratégie nge tofautishianao. Sha kudja paro ishiya, mndru wa Comrades, mndru dja Said Abbas, yahima harenge attaquer wandru wende harumwa vote, yo hule. Kudja paro ishiya harumwa ze ndrongoo zinu. Donc, apvo nge lazimu wa Komori waelewe, ya ukana, ema adui ndawa. Sisi madui wa Komori, ngasi pvanu ngari continuer bwana. Heni ndrongoo kaudo rizifanyao, ndapvo wandru wahenda harumwa ze vote. Enge karidja karahenda, karidja djuko pvanu kaudo. Razida, Comores Dunia News, handani ngarubushira uheri, ho mfungulwa haho. Ngamomba Mngu ka pvanu tsifungulwa. Inshallah. Le suala lahangu ngandzo libaki, harumwa ye mhuu wahe parti Orange, bwana Mohamed Daoud Oliokiki, bwana ngudjihundro ho magobani, haizo ranikiwa ze source ukana, pvanu handza atolwa hama nda nyi mdjoka nge pvanu hama nda we, sha hamba ukana ye katsuroha, sibabu Allahu yalam. Tsikandza uonese mbapvi, ezi habari. Zo ndjo hamba izo kweli. Zo kweli, mana tsamba ndrongoo pvanu kana, hena ndrongoo nakaufanya tsadisi da mina, mana rika ulala pvwadzima, utsi ya djisa mazeni kwa zontsi. D'ailleurs, nda trende ya parwa, yende yakandza yarohe. Sha hende, izo ye yanambia bandja haredjei, hadja namba ntsi tayari ya usinye mkataba mandru wantsi waka mndro wanu. E mndrongo wo, harumwa izi amtsamba brièvement, izo yanambia. Hamba ukana, harumwa, pvahanu yakandza sinye, le kataba lakandza limtowe, hambilwa nge ladhimu ya stehi. Eze ndrongo zahambwa harumwa e ordonnance kandu ya mbeho prison. Eze ndrongo yahambwa harumwa e ordonnance ya mbeho prison, nge ladhimu azistehi minutieusement. Ani yatsilatsi hata nukutwa itsoka uyontsi harumwa omroho wahe. Pvayi hauzisa e ordonnance inu ngiyo nda. Pvoko kadjaona e ordonnance. Yadjodjuwa ka pvanu pvwandziha ndrongo hindri. Hamba non, ntsina udjuwa usinye ina roho harumwa ndrongo hama ndizo. Ika wamwere ye ordonnance hadja hayono, hakubali ze ndrongo zilo yapvo, hasinye haroha, pvo ngudjo roho siku wa leo. Ika kadjaona ye ordonnance, mana pvanu nge ladhimu wa Komori waelewa, e pvanu Kiki haretewa za bari hindri. E Kiki haretewa za bari hindri bo wa Komori. Brièvement, mwendo haraka, mana ngwadjala udwa mwankete, bo Alpha Mze Mbaba. Sha ndo ukana haono gari laka humsuive, handi yaelewa wanu wandru hindri. Bandja haono ulo usoni, haono mndru ulo dingoni kaza casquette ya nyamiza. Kadjarambuwe mndru ulo usoni. Sha ngwandzo abuwe mwango dingoni, yaone ula mndru hindri ni, ula mndru harambiyo. Sha wala wandru kwadja djiprésenter, ka ula, wanu wandru wa service de renseignement, hau wanu hindri ni. Sha kwadjamba ndrongo tsoka uyontsi. Bandja ya ze ndrongo zadjiri yapvo, Kiki haprotéger mndru watsi ulawa. Hakuna endesa. Hadjuwa pvo tasi ende ngoda porter plainte contre ya wandru wao, o gendarmerie. Sha pvo hendo gendarmerie, hambilwa kauni rambwa ri hugarde nge ladhimu ukentsi ma. Andja. Harenda porter plainte, hambilwa ngandzo akentsi. Ndo pviya mwambiya kapvatsi mndru dju. Au katsudjua kanyana demba mwambi. Mwiso apvo nge o mahaka, o prison tadji hundele. Donc, apvo nge, Mohamed Daoud, ngo prison. Esha tsongeza tsuro ha djana, mana tsiro ha ndami na Obama. Esha tsongeza tsuro ha djana, ya mkamba nge ladhimu ya stehi ordonnance, ikao nde ya mbeha o prison. No katsi niyo katsudjua zamzwa ndjana ordonnance. Donc, apvo nge, djo ni sha tsongeza. Mimi, ndjasinyiswa mba ndrongo itsoka uyontsi. Ndjasinyiswa ndrongo itsoka uyontsi. Nga Wakomori wonesa ukana inu filmu, inde série ya Jack Bauer 24 sur 24. Yo wandru wadjua honda, osha tsionesa pvanu, esha tsongeza na arrêtéwa, tsionesa pvanu, enamna kaundo na kauro. Apvasa inu, ibakisha ndanyi Wakomori, ndo mwadjua. Amdjua kana mimi, yangu, itse kina ro. Zinaba mausifu, mausifu, madibana, bakana yesa, kana kudwa na Sumani, abakanda djiuze sono masumani. Zinamba ka Yusufu Madibwana ngu hadisi na Sumani, sha nga mconfirme pvanu tengweni hunu, harumwa undra rudunga upvanu, yaka Yusufu Madibwana, ye protection loniyo, yo hambwa Danieli. SGG, wahe gouvernement ya Sumani. Mo mdjini Mkasa. So, pvanu nge andzo udjuwe UPDC namna kaundo iliyo. Lo fulo suala muhimu. Ye UPDC ngapvo funvu lona Mohamed Ali Soilihi Ngazidja na Farantsa. Lo funvu la mwando, wandru watsaha uelewa. Ye UPDC ngapvo funvu ikao, hata ngapvo walo Ngazidja, ngapvo walo Ndzuwani, ikao ngwao ntsini mweze amri mwa Docteur Ikililou na Mwali. Ngandzo wandru waelewe namna kaundo iliyo. Ye UPDC ngapvo funvu ikao ngilo ntsini mweze amri za Nourdine Bourhane na secrétaire général wa UPDC wambwa Shamwali, harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani. Iyo ya ladhimu rende rangu, nambiye mndru ulo Farantsa, ambiye wandru djana kakatsudjuwa UPDC namna iliyo. Ce n'est pas parce que leo nge Farantsa, ufanye izo yandzao, no hamba izo yandzao. Ngonelewa? Hausikitifu ye mndru wo, ngawe siku napara mndru wa karma bundjiliyo, amba we iri asi, yatsu tsaha nimwishilie mndru wo, bala tsishiya, yo urisa mndru hama ndawe, tsumvu bale dzina. Yo urisa mndru hama nduwo. Ndo amba kantsaha nimwishilie bari tranja trahise mndru ngamwambiyo. Wala mi tsindo trahise wandru. J'ai une conviction contre Assoumani et ça reste là jusqu'à maintenant. Donc, apvo nge ze mbiya ladhimu rende se UPDC, ya tsanganye madhwamana wa UPDC. Utsanganye madhwamana UPDC, nge ladhimu Docteur Ikililou arenge ze responsabilités zahe. Parce que nde mhuu wa kweli wahe UPDC, yamba Docteur Ikililou. Ngamzambu ya ishiye pvanu nono. Ngwadja ila tsidjiliwa ba tsimono djuzi arongowa, harumwa mtsanganyiho wakaya Mwali, pour la première fois arongowa. Natsanganye parti yahe yambwa UPDC. Ba ngasi pvanu si wana UPDC. Nourdine Bourhane, Mohamed Ali Soilihi, mimi, no wadunga, ritsanganye ha ukweli. Parce que si ndo wenye UPDC. Nge kanga barengwao sanction tsoka uyontsi, idje irengwa, ba ishe djoka urengwa ni mndru, idjoka mwongoni mwa wandru wadjo rengwa sanction, ba ishe nda mira zidja, iyo tsi problème. Sha mndru atsikentsi Farantsa, ndo tsotsa unyongo, ado fikiri kaba le UPDC ya mndru fulani, non, iyo tsi ya. Et je ose dire que na, je, premier créateur wa UPDC, yo hambwa Razidja. Tso inge pvanu leo. Voilà. Yo ndizo ndjo hamba harumwa ze ndrongo zo. Ok. Ndjaba mndru kana shinda ntwari mwa UPDC. Ah, ah. Pvala mndru dwa utolwa handru zahe. Mndru dwa utolwa handru zahe. Sha mimi UPDC ndo handru zangu. Mohamed Ali Soilihi no wadunga wandru wadja walola dahoni. Donc, ye mdjomba ulo dahoni yo hambwa Razidja. Eka pvo wadja walola ngwadjo watowe mdjomba, wo ndo wadjuwao. She mdjomba hambwa Razidja. Wala wandru wadja walola, rawapvahara, rawarenga, rawakubali. Wontsi piya hata wo yaka urongowa djana. Wo mndru wa origine zahe FD. Hadjali ya, ntsudjuwa alenga harumwa parti ngapvi. Mimi ngamdjuwao, e parti na ilenga ndzima. Yo hambwa UPDC. Yo origine ya UPDC yo hambwa MCJP. Rika uharamba ngarisi UPDC, yo nde hangu ndzima tu basi. Ok. Voilà. Marahaba mendji, bwana Razida, holiho nde sheilera na dakika 15 razifanya. Marahaba mendji wangalizi watukufu. Ngarombao Mngu ridjo parisana iho rendao, mana ngapvo zindji za hwamba. Sha ngaridjo ndo uziamba iho rendao, apvo nushukuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baraka ndjema, shukran. Marahaba.